Kokborok kokni swirwk Roman se wngna nangnai. O sanmungno twino tabuk kholao ongkhorjak Tiprasa Rwngsrwngnai Motha TSF. Swkango saklaijak rwgwino May talni 26 salmari diponi jorao Agartala ni Circuit House bwskango TSF ni luajimung bai kaisa khadumani khorang tisamung songchajakha. O khorang tisamungo TSF ni sikla sikli rok phai sokpai baikha. Phiyaba tong kwchang choba eba tong kwchang khorang tisamungo police ni chopromung bai romwi soprewi malkhungo dawi tlang thangjakha AD Nogoro. Aro thangwi Ashish Molsom mungwi TSF ni sikla adong ethek derakha, sak derakha. Bono Agartala ni GB sakham nogo tubujakha. Obo hai patimani koktwma khwnawi GB sakham nogo thangwi soikha MLA Biswajit Koloi, logi tongo TSF ni adongrokbo. O patimungni bagwi rwngsrwngnani sakao obo hai khe chopromung eba sak deramungno nugwi sejamung phunukha MLA Biswajit Koloi. Belai no hambai chini media rokno. Chwng GB hospital o phailaimani khe mosi chini TSF ni adong khoroksa Central Committee ni, chini Ashish Molsom tini TSF ni wngwi kaisa protest, peaceful protest khai tongthani police rok bono akromon khaikha. Mo belai pathetic, mo wngnani kok ya. Tai mo hai ghotona norok jotono saimano chini hao. Chwng tini peacefully protest khaina kondo chwng tini scope manliya. Mo belai senema singsa. Chwng saimano norok jotono siwo je Roman horo je CBSE o tabuk je by force polling, Bengali horo bai khe swinani bagwi chwngno by force poll, jebabe chwngno swinani bagwi. Omoni against o tini o je bikhub, je Agartala sohoro kaisa TSF ni je protest, mane protest bikhub, je ta obono chajakya wngwi TSF rok movement khaina thangkani chini Ashish Molsom belai injure wngkha. Oro chwng injure wngkha, chwng GB hospital o bo tabuk admitted. Phai ang oro phai kok sapaikha, doctor bai kok saka. Tabuk motamoti bini stable. Haphano bono 24 hours observation o tonani bagwi borok doctor advice khaikha. Tai chwng bai malai phaikha, tabuk bo motamoti stable. Hambai. Belai no hambai chini media rokno. Chwng GB hospital o phailaimani khe mosi chini TSF ni adong khoroksa Central Committee ni, chini Ashish Molsom tini TSF ni wngwi kaisa protest, peaceful protest khai tongthani police rok bono akromon khaikha. Mo belai pathetic, mo wngnani kok ya. Tai mo hai ghotona norok jotono saimano chini hao. Chwng tini peacefully protest khaina kondo chwng tini scope manliya. Mo belai senema singsa. Chwng saimano norok jotono siwo je Roman horo je CBSE o tabuk je by force polling, Bengali horo bai khe swinani bagwi chwngno by force poll, jebabe chwngno swinani bagwi. Omoni against o tini o je bikhub, je Agartala sohoro kaisa TSF ni je protest, mane protest bikhub, je ta obono chajakya wngwi TSF rok movement khaina thangkani chini Ashish Molsom belai injure wngkha. Oro chwng injure wngkha, chwng GB hospital o bo tabuk admitted. Phai ang oro phai kok sapaikha, doctor bai kok saka. Tabuk motamoti bini stable. Haphano bono 24 hours observation o tonani bagwi borok doctor advice khaikha. Tai chwng bai malai phaikha, tabuk bo motamoti stable. Hambai. ठीक है, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा वगैरह कुछ हुआ? आज छुट्टी देगा, ऑब्जर्वेशन में रखेगा? आज ऑब्जर्वेशन में रखेगा या? No, I think. Nono ang nai de, nono ano songphaiya. Nono personally songphaiya. Ang DS bai president sa. Ete tamo sa tongmani, ito kongso ang sa sa. Borok aphuru no gari o no kok se saimaliya. Baba, kusungo tongnai. Ate khoroksa tong Kipa Sindhu. Strong.